Ond dyma'r diwedd, mae pawb yn gwasgaru, yn mynd ffordd i hunan, mae criwch eichad yn diflannu. Cymryd rhan yn ysteddfod a bod trig ysadleol, bôl yn meifod a chael banter yn ddyddio. Chi'n i'r golyg yn y llyfrgell, chywch chi'n illa gwell. Mae'n amser dweud hwyl fawr, gan fod rhain mynd yn bell. Allwch chi goelio o'r holl hwyl da ni wedi gael. Dwi'n siŵr chan chwechad cystal. A dyma ni wedi cyrraedd diwedd y flwyddyn, ond wedi'i stechrau yw hyn. Diolch fawr iawn i ti.